Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ grăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang Dega tŭ čang rơmang kơ bruă lŏn čar. Laih tŭ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai, tŭ tlaih đuaĭ mơ̆ng anih Yuan dŏ bĭt kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi tŭ ƀiă mơnit mông kiăng tơlơi čun brơi kơ abih bang lu ayŏng adơi met wa, plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ tui tơña hơbĭn ta čơ rơngai dŏ kual hơjăn. Hiư̆m pă Yuan tui đuaĭ mơ̆ng ta. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, mông anai kâo tŭ ƀiă mơnit mông anai hăng tơlơi mơthưr, laih dơ̆ng mơtă, laih pơthâo. Brơi kơ rĭm tring, rĭm plơi, ană ƀôn sang ta thâo kơ ta pô hlơi ta jing. Anŭn anai ih ƀuh laih, thŭn blan, thŭn blan mông ƀiă, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ su thŭn laih. Yua mơ̆ng pă lĕ ta kơnap met wa, yua dah ta khăp lu hăng tơlơi khăp wơr bĭt drơi jăn kơ ta pô. Tơdah rĭm phung djuai mơnuih, Mi rai ta djai yua kơ Mi, Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng. Yuan trŭn ta djai yua kơ Yuan mơ̆n. Yua hơget lĕ? Ta ƀu thâo ôh kơ ta yôm. Ta kăn thâo lĕ lŏn ala ta rơngai. Ta ƀuh pô dih jum, pô dih jum yơh. Yua tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê. Lu ayŏng adơi hiư̆m pă lĕ ƀing pơ Mi tơ lu tơpul. Pơthai anŭn lu tơpul yua hơget? Ƀing ƀu thâo ngă sa ôh. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah, ƀing ih anăm dlăng lĕ lu tơpul, anăm dlăng ƀing pơ Mi, anăm dlăng ƀing pơthai ôh. Brơi tơ ih thâo tơ ih pô ră anai hlơi ih jing. Ră anai ih thâo laih rĭm ană ƀôn sang Dega ta lĕ luh kơ Yuan plư. Yuan hơnai ih ƀuh mơ̆, ñu ƀu pơngăt ôh, ñu tuh ñu kơ prăk brơi ta ngă yat ta pô. Anŭn tui kơmơi pô ayŏng adơi kơmơi tui kâo anai, ih Thanh, laih tơ Ksor Non, laih tơ Lor Min, Mơsơn anŭn lĕ, ñu mưč mač Marana, ñu mưč mač lĕ Rơmah Thuyên, ñu hil pơmă kơ tơlơi mơđung. Ih ƀuh mơ̆ mơnuih mơkăn ñu hil mơ̆? Ƀu mơ̆ hil ôh. Kơnơ̆ng rai mơ̆ng Việt Nam truh pơ Thái, ñu truh pơ Mi, mă bruă Mi, truh pơ Thái, mă bruă pơ Thái, kuah tlam pĭt. Ƀu hmâo tơlơi krŭ ôh. Ƀu kiăng pơdah bruă ôh. Yua anŭn, yua hơget lĕ? Ƀu sŏng. Pơ kơmơi, mơi ƀu djơ̆ mơi sŏng ôh, mơi đuaĭ yua tơjuă, mơi tui duah sa pô tlah kơđi. Mă bruă kơ ană ƀôn sang. Tlah pơ kơ kiăng tơlơi rơngai. Yua anŭn yơh kơmơi tơ ur grăp hrơi mông. Tơpul ană biă ta ñu dŏ hia nanao, yua ñu pa soi. Mơhao kơ ia, anŭn dŏ hia, hia tơ ur. Mơi anŭn mơsĕ anŭn mơ̆n. Anŭn lu ană tring ƀôn sang, yua hơget ƀing nao pơ Mi lu mơ̆n, nao pơ Thái lu ƀu ƀuh ôh. Ur đĭ, ƀu djơ̆ ƀu ƀuh ôh. Yua dah tơ ñu bă hăng pran jua đing yua tơ ƀôn sang. Ta lĕ lui wĕ bruă arăng ngă ta kiăng yơh ta. Ta anăm krŭ ta, bruă arăng krŭ ơi yă thâo yơh, ta krŭ mơ̆ng thŭn 2001 kiăng yơh ñu lĕ. Ta mơ̆ng ngă ta. Đa đa tơ̆ng dŏ pơ Thái anăm hmâo ñu lĕ. Dŏ pơ Thái đa kiăng ta ur gleh glan, kiăng dŏ pơhiăp. Kâo truh pơ Mi kâo krŭ mơ̆n. Yua anŭn anai tơlơi pơhiăp anŭn ta čơtlao mơ̆n brơi yua ƀôn sang. Anŭn anai Yuan ñu hmư̆ kơ tơlơi anai lĕ ñu hŏk tăm. Yuan pơmă ñu ih ƀuh mơ̆. Ñu hil ƀuh kơ, ñu hil kơmơi mơđung đĭ grăp hrơi mông. Dah đĭ tơlơi soh kơ ñu. Ƀing ñu mă lŏn, mơi mơdah ñu mă lŏn mơ̆n. Ƀing ñu mă krư̆ ƀôn sang ta, mơi mơdah ñu mă krư̆ ƀôn sang mơ̆n. Laih dơ̆ng mă lŏn ala ƀă ƀôn sang, laih ngă thu prăk anai dih, mơi mơdah đĭ abih mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu hil, ñu hil pơmă ta pơdŏng tơlơi soh tơ ñu. Anŭn anai mơi dŏ tŏng krah jơlan anai abih bang bruă mơi đĭ ngă. Ƀu djơ̆ mơi dŏ anih anai ôh mơi đĭ ngă, mơi nao truh pơ Mi mơi ngă mơ̆n. Wơ̆t lŏn ala ta rơngai mơi ngă mơ̆n. Yua hơget lĕ, mơi kiăng kơ thâo ană ƀôn sang ta ƀuh klă tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ruă ruê anŭn lĕ. Lu mơnuih lĕ, ƀing ih hiăp tơlơi Yuan kah Yuan thâo. Tơ hiăp tơlơi Mi kah Mi hmư̆, hiăp tơlơi Jrai hlơi nao hmư̆ tơ gih. Hiăp tơlơi Đê hlơi nao thâo. Anŭn met wa. Tơdah mơi hiăp tơlơi Mi, ƀôdah mơi hiăp tơlơi Yuan. Pơ Yuan ñu hmâo laih, tơlơi Yuan ñu, anŭn yơh. Yua hơget lĕ, mơi yua tơlơi Jrai, tơlơi phiăn Dega ta pô. Yua dah pô pơhiăp ta anai yơh, Yuan ñu ƀu thâo ôh. Samơ̆ ta lĕ jing mơnuih, pô ta ƀu thâo lŏm ôh pơhiăp ta pô, tơlơi pơhing mơthưr ta pô. Yua anŭn kah ñu iâu mơnuih ƀơi tơlơi pơhiăp anŭn. Ƀu djơ̆ ih mơnuih Jrai ih anai yua tơlơi hiăp Yuan. Hiư̆m pă arăng yap ih hmâo lŏn ala anŭn mơ̆, ih jing mơnuih vô gia cư. Mơnuih ƀu hmâo tơkai kơjăp, ƀu hmâo lŏn čar ôh. Ih lĕ mơnuih hmâo lŏn čar. Hơget ih pơhiăp amăng tơlơi ngoại giao, ih pơhiăp tơlơi Mi, tơlơi Prăng, ƀu hmâo pô hlơi ih lĕ ôh, tơlơi Yuan ƀu hmâo pô hlơi lĕ ôh. Samơ̆ ih hiăp amăng tơlơi mơthưr, tơlơi pơhing anai, tơlơi Đê hmâo. Anai yơh. tơlơi Jrai hmâo, tơdah ta djăp mơnuih, tơlơi Bahnar hmâo, tơlơi Kơho hmâo, tơlơi Stiêng hmâo. Ñu khŏm hmâo ñu hiăp djuai ania ñu. Tơl kar thâo mơnuih hmâo lŏn čar. Tơdah ih mơnuih Jrai mơ̆ ih ƀu yua ôh, tơlơi Jrai ih pô, tơlơi Bahnar ih pô, tơlơi Đê ih pô, ih yua hĭ tơlơi Yuan. Pơ tơlơi Yuan kơ tŭ yua tơ ih tŭ tơlơi pơhing anŭn lĕ. Yua anŭn gơmơi ngă rĕ mă bruă. Sĭt nik arăng mưč mă kơ hiăp tơlơi Jrai, tơlơi Bahnar, tơlơi Đê. Ñu lĕ. Ƀu hmâo prăk kơ lah. Anŭn tơ ih lĕ. Samơ̆ mơi pơhiăp hlơi lĕ ƀu kiăng prăk, mơi kiăng prăk. Samơ̆ hiư̆m pă, mơi huĭ rơngiă kơnuih tơlơi phiăn Dêga ta pô. Anŭn mơ̆n ƀă. Ih lăng ană ƀôn sang ta anai, črông jơlan abih, wơr bĭt, tăp năng dŏ pơ Mi wơr bĭt hĭ tơlơi Jrai, kăn thâo tơlơi Jrai ôh, thâo tơlơi Mi đôč. Dŏ hăng Yuan, tăp năng adoh lu tơlơi Yuan, tơlơi Jrai ta hmâo tơpă, tơlơi mơñum, tơlơi kơ ta ƀu hmâo tơpă, biă mơnuih đôč. Yuan pă kơ biă, ñu rơngiă ta ƀu brư̆ yơh. Yuan ñu lŏm tui. Đa ta mơ̆ng ƀôn sang Dêga ta anai, ƀu hmâo čih ta ƀôn sang ta, ƀu hmâo čih ta plơi ta, čih làng ta. Wơ̆t ƀơi sang jơnum hơnai dơ̆ng, hmâo čih ta sang jơnum. Hội thánh čih. Ih ƀuh. Arăng kiăng Yuan kiăng lŏm tai, samơ̆ ană ƀôn sang Jrai anai kơ pê ta ƀuh ƀơi. Nao truh pơ Mi ta mơ̆n, dŏ tơlơi čih, tơlơi Yuan ta mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Laih pô pơhiăp Ơi Adai ƀu kiăng ôh sut ƀan ta pô nao mă hră mơ̆ng Hà Nội ta mơ̆n. Ih ƀuh kiăng lŏm kơ ta pô. Kơ ta lĕ mơ̆ng đưm đă Prăng thâo, Mi Prăng mơñet thâo. Ta lĕ či hmâo lŏn čar lĕ. Yua kơ lĕ ta ƀu thâo ôh ĕp pô phŭn kha ta lĕ. Mă mơ̆ng ta ƀu tui sem ĕp phŭn kha ta anŭn yơh mĕt wa. Ta tŭ ai ta pô. Ta ƀu thâo kơ ta pô lĕ ta či. Tơdah ta thâo ta pô hmâo lŏn čar, ta ƀu hmâo huĭ ôh. Khă dah ta mdjai ih, khă dah ta mưč mač, khă dah ta ñik ih, ta ƀu hmâo huĭ ôh. Yua dah hmâo phŭn kha, ta ƀu djơ̆ mơnuih di cư tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Mơ̆ng miền Bắc, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc. Ƀôdah mơ̆ng Mông Cổ, ƀôdah ñu ta ƀu thâo ôh. Pơ ta ơi yă ta ƀơi anŭn yơh. Ñu lĕ ta hiư̆m pă Yuan ñu lĕ ta người dân tại chỗ, người dân bản địa. Ta hmâo mơnuih di cư mơ̆n. Anŭn anai Yuan anai Cộng sản ñu hil mă ñu ƀu brơi ôh ta người mơnuih hmâo người dân bản địa. Ñu yap ta lĕ mơnuih vô di cư mơsĕ ñu mơ̆n. Mơnuih thuộc địa đôč ñu lĕ, mơnuih thuộc địa či kơ mơnuih mơkŏn, ñu mŭt dŏ anŭn. Pơ ta anŭn, ƀing Yuan ñu phrâo thŭn 75 đôč, čun rơnŭk ƀôdah đại rơnŭk thŭn 75 đôč ñu dŏ anŭn. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆ ñu pơčah lŏn ană ƀôn sang. Nhà nước cấp ñu lĕ, bìa đỏ anai, đất đai anai, ñu lĕ, lŏn nhà nước ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ta ơ tơ mơ̆ ñu. Ƀu ta lĕ dŭm pluh thŭn, dŭm pluh thŭn anai Yuan phrâo trŭn anai đôč ta lĕ lŏn nhà nước tơ. Hlơi nhà nước? Tơdah ñu lĕ lŏn nhà nước, ñu nao mă wơ̆t lŏn nhà nước, ƀơi nhà nước ñu. Tơdah ñu lĕ chống Pháp lĕ, ñu nao mă lŏn Pháp dih. Tơdah ñu lĕ chống Mỹ ñu lĕ, ñu blah Mỹ, ñu mă lŏn Mỹ. Či ñu mă lŏn ta. Yua anŭn ta kiăng đaŏ lĕ hăng tơ ñu, brơi abih bang ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn tơlơi krŭ, tơlơi pơkơdơ̆ng, anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang tơña. Yua hơget lĕ ƀiă mơnuih đôč. Tơlơi ur krao đĭ, yua hơget ƀiă mơnuih ta thâo lu đĭ čar. Ƀu djơ̆, ƀiă mơnuih ôh lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ pran jua ñu đing, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô lĕ ñu jing. Yua anŭn kơ ñu huĭ. Ñu lĕ ƀuh bruă đĭ čar tăm sĭt tăm dă, kâo ƀu khĭn ngă, kâo lui wơ̆t arăng ngă. Kâo ngă kơ kâo djai hĭ ñu lĕ. Anŭn anai tơlơi huĭ djai ñu djai hĭ ƀơi mơ̆. Anŭn mơ̆n ƀă. Anăm pơmĭn ôh lĕ ta hơdip lŏn ala hlŏng lar. Djai sơsel. Samơ̆ čang jai ta hơdip anai kơ ta tui ngă ta ngă yơh. Mơ̆ng ih tha ih ƀu dưi ngă tơ̆ng ta. Mơ̆ng ih 80 thŭn, 70 thŭn ih dưi mơ̆ ngă, ih kiăng hiăp mơsĕ ih mơdrah anai ƀơi anăp ta. Anai anai mơ̆ng anai đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta lĕ ih ƀu hăm ñuôl. Leh kơ pơtlon dơ̆ng ơi wa pơthâo kơ kơsô, ñu mơ̆ng ngă pơjing pơleh bruă kơ ta. Pơ ta ră anai kơ ta hơdip kơ ta kiăng ngă. Ta nao pơ Mi ta ngă sĭ rơmô kơbao ta, ƀu djơ̆. Ta đuaĭ yua tơjuă tơlơi đaŏ, ta mă lŏn ala. Truh leh pơ Mi dih, nao klŏm ƀơi ƀăn. Truh leh pơ Mi dih pơkah gŏp. Anŭn anai arăng dŏ tơña. Pơ ană ƀôn sang Dêga ta pô thâo pơkah gŏp. Pơ Mi lĕ ƀuh ta ƀu kah ôh, pô dih rô ñu jum abih, Yuan mơsĕ mơ̆n. Yuan ñu rŏh ta. Yuan ñu jum abih bang. Pơdăng ƀôn sang ta pô Dêga ta pô pơkah ngă gŏp lĕ. Đa kâo tơpul kâo kah kâo djru. Đa tơpul kâo anai kah kâo mŭt tŏm. Đa tơpul mơi anai kah mŭt lĕ sĭt. Ih ƀuh. Anŭn yơh ană ƀôn sang mơi hmư̆ kơ tơlơi mơi rơngot pơmă. Yua anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi ruai mơi lu mơnuih mơi thâo. Hil kơ mơi mưč kơ mơi. Samơ̆ mơi hmâo pơngăt kơ ñu. Hlâo ñu kiăng hil kơ mơi mưč kơ mơi ñu dlăng glaĭ kơ bruă ñu ngă kah. Ñu lĕ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu thâo kah. Tơdah tơlơi đaŏ lĕ hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Hơget tơlơi đaŏ kiăng. Tơlơi đaŏ ñu ngă kông lan ƀing mơnuih ka ƀu hmâo đaŏ. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ñu ngă kông lan dăng tơpul đaŏ ôh. Hơnai ƀuh hơnai tơlơi đaŏ. Phe phái đa tơpul anai, đa tơpul adih. Đa mưč anai, đa hội anai, mưč hội, hội adih, hội adih, mưč hội adih. Tơlơi anŭn kơ bruă hơdră đaŏ lŏn ala kơ. Đaŏ ƀing mơnuih kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ mĕt wa. Khă dah tŭ ƀu mĭ tơ mơ̆. Ƀah ƀu lĕ ôh tơlơi đaŏ amen mơai tơm. Samơ̆ hiư̆m pă, bưp ayŏng adơi anai, ñu khĕ. Lĕ tơlơi đaŏ ƀu hmâo hră mơar. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bằng cấp. Tơlơi đaŏ lĕ ƀu hmâo hrăm lĕ. Ơi Adai ñu pơtlaih hmâo hrăm mă. Tơlơi đaŏ Ơi Adai pơtlaih hmâo bằng cấp mă. Ơi Adai ñu pơtlaih ƀu lĕ ñu tui. Anăm pơmĭn lu mơnuih lĕ kâo đaŏ kâo tlaih, hmâo ayŏng adơi ƀôn sang ah. Pap ñe. Tơlơi đaŏ Ih ngă mơ̆ ñu tlaih. Ih mơ̆ pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ pơtă kâo rĭm čô brơi ta thâo. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai, Ơi Adai tlaih. Ƀu lĕ ngă tui lah. Plơi hiam tơ ƀu djơ̆ ñu tŭ jum pơplĕ pơplĕ ôh. Ih ngă tui kah, ih hmâo bruă ngă. Yuan yơh đức tin và hành động. Pơhiăp Yuan kơ anŭn. Tơlơi đaŏ mơ̆, ƀu hmâo bruă ngă tơlơi đaŏ djai. Bruă kơđi čar hmâo ba ria lăm mơ̆, anăm mĭn lĕ ôh kâo krŭ ih kâo hmâo djơ̆ hơpă hră čar krư̆ lăm kâo kiăng ngă kơđi čar anŭn, kâo dŏ pĭt klŏm ban yơh. Ñu dưi mơ̆, ñu dưi. Ih hmâo hră sang krư̆ tơ mơ̆. Ih khŏm ngă, ih khŏm dah. Bruă kơ̆t arăng ngă sat ih. Ih khŏm thâo, ih thâo gum gôp, khŏm pơlir. Anăm pơmĭn lĕ kâo hmâo hră sang krư̆ kâo ƀu kiăng krư̆ tŏk tia pik pik klŏm ban tăm yơh. Anŭn yơh mĕt wa ih ƀôn sang ah. Tơlơi arăng krư̆ ih ƀuh krư̆. Yuan mă đưm đă arăng hlâo thŭn 2001, thŭn 2003, thŭn 2004. Ñu lĕ bắt nhầm hơn bỏ sót. Anŭn ñu mă ană ƀôn sang ta lu ƀu mă, đa 7 thŭn, đa 10 thŭn, đa kĭ jĕ trăng lah anai krư̆ kơ mĕt wa. Yuan ngă ană ƀôn sang ta lah. Đa djai sang krư̆, đa klĕ sang krư̆ hiư̆m pă. Arăng krư̆ 10 thŭn, nao mơ̆ klĕ mơ̆ sang krư̆ dơ̆ng, nao mŭt akŏ Yuan ta ƀu đa. Anŭn ta rơngot kơ ană ƀôn sang, anŭn ñu ƀu thâo pô. Anŭn Yuan yơh ñu bắt nhầm đôč či, ƀu djơ̆ krŭ chính thức ôh či. Rai pơ Thái kar kaĭ. Mơ̆ng Thái ƀu lĕ ta mơ̆ng Việt Nam dih rai pơ anai Yuan tơjuă đàn áp tôn giáo nhân quyền tăm yơh. Ƀuăn krong hă ƀơi UN tơdah kâo klĕ nao arăng pơdjai tăm yơh. Samơ̆ ñu pă dŏ mă ha blan, dua blan, ha thŭn, klĕ yơh. Jing ƀlŏr ƀơi anăp UN anai. Anŭn ană mơnuih mĕt wa. Anŭn ñu ngă anai ñu gah UN ñu mất tin tưởng. Ngă kơnuih ană ƀôn sang ta pô ƀing dŏ klĕ. Ƀu yơh. Anŭn lĕ lu arăng tơña hiư̆m pă lĕ ƀing dŏ pơ Campuchia hlâo UN quan tâm biă mă. Pơ Thái hiư̆m pă ta tui UN gleh. Kơ gleh yua ta pô. Anŭn mơ̆ pă. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi mĕt wa khul ƀôn sang, mơ̆ng mông dơ̆ng mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi grăp mông. Bơni ta ƀă lăn la.